Mae gan Dafydd atgofion byw iawn am y barracks. Ych chi Dafydd yn cofio rhyw fath o ddefnydd ar y barracks yma? Yndw, pan oedden ni'n blant, fi a'n chwaer, pan oedden ni rhyw 7, 8, 9 oed fel yna, fydda hefachgan o'r pentra a'r je yn dod yma ar ei feic bob dydd i gadw ieir yn y cytia yma. A fydda ni'n dod i fyny ato fo yn aml am sgwrs bydda ni'n blant, oedden ni'n difyr iawn. A mi oedd o'n gerddor da iawn. Fydda yma yn ystod y dydd yn cyfansoddi cerddoriaeth ar ddarn o lechan ac yna sgwennu ambell i gân i ni. A wedyn ni'n dod yn ôl mewn i'w chydig wedyn wedi dysgu'r gân a gorfod canu'r gân iddo fo. Amser difyr, oedd o'n gymeriad unigryw iawn. Ia, dwi'n cofio weld o yma, weithiau yn chwarae ffidil, a'r ieir o'i gwmpas o. Ac oedd ryw olygfa bach arbennig iawn ar y bryd. Ffordd dwi'n dychmygu fe. Mae'n chwarae ffidil yma, lle bod i ar yr ysgwydd? Wel, glwys i sôn do, bydda rai ar yr ysgwydd o'n aml iawn, bydda. Mae'r barracks yma yn hanesyddol wedi cael ei gynnal gan y plwy, ynddo fe? Ond maen nhw hefyd bellach, heddi, mae yna rhyw drefen tebyg? Oes, mae'r tir sydd o amgylch y barracks yma, tir garwdd ia, mae yna rhyw 12 acar o dir. A mae hwnnw'n dal yn iddo i elusen Pistill. A mi da ni'n talu'r rhent arno fo. A mae'r arian hwnnw, ynghyd ag arian o dir eraill sydd gyda yn yr ardal, yn mynd ar gyfer y gymuned, i helpu'r gymuned. Wedyn mae yna rhyw ddilyniant yn dal i fod o'r lle. A dda bod? Yndi, yndi.